فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. 8-чи джылны аягъында Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Мекканы ачхандан сора Меккагъа къайтып, сора 9-чу джылда зекятны джыяргъа эм биринчи этген иши 9-чу джылда ол болгъанды. Зекятны джыяргъа адамланы ашыргъанды. 16 адамны, 16 тийреге, бири Меккагъа, бири ары джанына, бири бери джанына деп, ол ёзенлеге 16 адамны ашыргъанды, саллаллаху алейхи ва саллам, ала зекят джыйып келирча, зекят джыярча. Аны ызындан да болгъанды ол 9-чу джылда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам беш аскерни джыйып, беш аскерчилени къурашдырып, аскерлери бла биргелей къаугъа этген, динге, муслиманлагъа заран салгъан аллай разбойник бедуинлеге ашырыргъа деп, беш аскерчини неме этип, ала да 9-чу джылда барысы да барып, неме этип къайтхан этгенле. 9-чу джылда эм уллу болгъан зат, Раджаб айда, ал джанын айтайым. Биз айтхан эдик кетген дерсни, ал дерслерини биринде Муъта къазауатны. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, 3000 аскерни хазырлап, Римге ийген этген эди. Анда ол римлянинле да Файгъамбарны келечисин ёлтюргенлери ючюннге. Биз ол дерсде айтхан эдик, Шам, ма бюгюн кюн Иорданияны территориясы, Палестинаны территориясы, ол сагъатда да арабла джашап тургъанла. Ол араблагъа Гъасасина дегенле. Бюгюн кюн ма Дагестан дегенча, талай бир тукъумлары болгъанды кёп. Ол тукъумла бары да джыйылгъан этгенле Гъасасина деген бир уллу тукъумлагъа. Ол римлянинле да аланы кеслерини ичлеринден башчыланы, бийлени сайлап, оноу этип турурча, алайда ол миллет башын кёлтюрмейин, ол араблыланы, орусча айтсакъ, контролировать этип турурча, кеслеринден башчыланы сайлап, оноучула этип салгъан этгенле. Ол башчыланы бири ёлтюргенди Файгъамбарны алейхиссалату вассалам келечисин да. И Мединагъа къайтхандан сора Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, хапарла келип тургъанла Шамдан. Ол Гъасасинада араблылары, ол араб тукъумла, эм да Римский империяда алагъа аскер берип, уллу аскер джыйыла туралла, Меккагъа келликле, Мекканы джер бла тенг, Мединагъа келликле, Мекка тюл, Мединагъа келликле, Мединаны джер бла тенг этип, Файгъамбарны къурутургъа излейле. Нек? 3000 аскер чыгъып, биз айтхан эдик да, 3000 аскер чыгъып, Муътада 200 аскерни онглап кетгенди. Джукъ эталмагъанла. Бютеу дуниягъа ол эрши кёргюзтген римлянинлени. Дуниягъа айтылып тургъан, дунияны къоркъутуп тургъан бир империя, къайдан эсе да араб къумланы ортасындан келеди, 3000 онгун алып кетеди. Эм биринчи, ол экинчиси, ол Гъасасина деген араблыла, бютеу араблылагъа ответственныйле болуп тургъан, не тюрлю да араблы къаугъа этип, фитна этип, Римский империягъа заран этмезча, алалла да ответственныйле. Алагъа да айып болады. Сизни ичигизден къайдан эсе да саналмагъан бир джерден бир араблыла келип бизге нападать этелле деп, джыйылгъан этеди. Аны ол джыйылгъанын андан ангылагъыз. Хадислени бирине къарагъыз, 9-чу айда Файгъамбар алейхиссалату вассалам, аллай неме болгъан этгенди да, момент, даже сахабала алай сагъыш этгенле, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юй бийчелерине талакъ бергенди деп. Барына да кенгде туругъуз деп, бирине да кирмей къалгъанды. Омар айтады, радыяллаху анху, хадис. Кюнлени биринде, дейди, мен олтуруп тургъанлай, данг, данг, данг деп бир джёнгерим эшикни тюйдю, дейди. Ингирде. Алай тюйсе, эшикни ачдым да, не болгъанды, Гъасасина чабып келипми кирди Мединаны къыйырындан деп сордум, дейди. То есть настолько сакълап тургъанла. Настолько сакълап тургъанла, айырып да Мединаны ичинде ол мунафикъле ол сёзню тохтатмагъанла. Ма бусагъатлай ала келселе, ма бусагъатлай Гъасасина келсе, ма бусагъатлай Римский империя да биргесине 200 мингни алып келсе деп, ол хапарын тохтатмайын. Бир-бир адамла джукълаялмай тургъанла, бир-бир адамла къоркъуп тургъанла. И эм бек сакълап тургъан затлары ол болгъанды. Настолько болгъан, даже Омаргъа къакъгъанларында, была келдиле деп. Сора айтса, ол къакъгъан айтады, огъай, андан да уллу ауур зат болгъанды, дейди. А не болгъанды десе, Файгъамбар юй бийчелерине талакъ бергенди да, былай хапар джюрюйдю, дейди. Сора, аны айтханым, аллай бир сакъланып тургъанды ол. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аскерни джыйып, аскерни хазырлап башлагъан этеди. Болгъан немелеге ашыргъан этеди адамланы. Меккагъа, тукъумлагъа, Бараа сура барды да, Тауба сура да именно ол сагъатда тюшгенди. Джыйылыгъыз, Мединагъа джыйылыгъыз, уллу къазауатха тебирегенбиз, Римский империя аллыбызгъа келликди деп, фардул айн дейле да, фарыз этип, болгъан муслиман адамгъа джыйылгъан этгенле бары да Мединада. Аны ызындан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, садакъа бла, ачха бла болушаллыкъла ким бар эсегиз, ала да болушугъуз деп, и уллу джыйылыу башланнган этгенди. Примерлеге айтсакъ, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам садакъа джыйып башлагъанда келгенди, дейди, кюнлени биринде Абу Бакр рысхысын алып. «Эй, Абу Бакр, юйюнгде не къалды? Къаллай бирин алып келесе?» дегенде, «Не рысхым бар эсе, барын да алып келеме, юйюмде Аллах бла Аллахны келечисин къойгъанма», — деп айтхан этген. Омар келген: «Эй, Омар, къаллай бир рысхынгы алып келдинг?» дегенлеринде айтхан: «Рысхымы джартысын алып келеме, не рысхым бар эсе, ма бу джартысы», — деп. Аны кибик сахабала ким не зат келтирсе, рысхыларын келтирген этгенле. Эм кёп берген бу къазауатда Осман болгъанды, радыяллаху анху, 200 тюеси Шамдан келе тургъанды, сатыу этип. Ол 200 тюени да, ол 200 тюени юсюнде не зат бар эсе, рысхы болуп, барысын да Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам берген этген. Аны ызындан бергенди талай бир, ну, буланы челекле бла санарса, талай бир челекле бла кюмюшню. Аны ызындан энтда ол 200 тюени юсюне энтда 100 тюени къошханды, дейди. Аны ызындан энтда экинчи кюн 1000 динарны алып келгенди, дейди. 1000 динар, бюгюннге кёчюрсенг, ол эм азында, ма эм аз неме бла, подсчётла бла, полмиллион долларды. Ма аллай бир затны бергенден сора энтда юйюне барып, экинчи кюн ма аллай бир золотой динарланы алып келип, Файгъамбар алейхиссалату уассалам берген этеди Файгъамбаргъа, къазауатха да бу адамланы снаряжать этерге деп. Ол сагъатда айтхан Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга: «Ма дарра Осман ма гъамиля баъдал яум», — дейди. Бу кюнден сора Осман не зат этсе да, Османнга заран боллукъ тюлдю иманында, дининде деп. Саллаллаху алейхи ва саллам. Абдуррахман ибн Ауф келгенди. Аны кибик уллу сахабала бары да рысхыларын алып келип, уллу аскерни къарыуларына джетгенча хазырларгъа кюрешгенле. Аскерни саны къаллай бир болгъанды деп сорсагъыз, 30 000 болгъанды. 30 000 адам джыйылып, сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, аллай бир берилгенликге да джетмегенди. Кимине тюе джетмейин, тёрт, беш, алты, джети адам болуп бир тюе бла баргъанла, бири мине, бири тюше, экиси мине, бири тюше, алай этип, джейшул усра дегенле да, кёп заты джетмеген аскер деп алай айтылгъанды. Болгъан затланы бири былайда, Алини радыяллаху анху, ол къазауатха къошулмай къалгъан мунафикъле болгъанла. И юч иманы болгъан муслиман адам болгъанды, аланы отдельный хапарлары келген этеди Къуранда. Къалгъанла бары да мунафикъле болмасала, болгъан муслиманла тургъанла ёрге. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Алиге: «Эй, Али, сен Мединада къаласа башчы болуп», — дегенде, айтханды да, Али унамагъанды: «Мени бир къоймай, Аллахны келечиси», — деп. Сора не этерикди? Къал дегенде къалгъан. Сора муслиманла арыракъгъа кетгенден сора Али къараса, тёгерегинде мунафикъле болмасала бир муслиманлы джокъ. Сора чабып чыкъгъан этгенди. Къаллыкъ тюлме мен быланы ичинде былайда деп. Чыкъгъанды да чабып, сора Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам кёргенди да: «Эй, Али, не ишлейсе, сен анда къойгъан эдим», — десе: «Эй, Аллахны келечиси, къуру мунафикъле къалгъанла анда. Мен не ючюннге къалыргъа керекме анда?» — десе, айтхан: «Эй, Али, сен болургъа излемеймисе мени бла, Муса бла Харун къалай болгъан эселе, сен мени бла алай болургъа излемеймисе? Только менден сора келечи боллукъ тюлдю ансы, сени алайда башчы этип къояма, эй, Али, ызынга къайт», — деп, экинчи кере ариу айтып, Алини радыяллаху анху Файгъамбар кючден къайтаргъанды. Бара барып, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, джоллары узунду. 700 километрден артыкъды. Ма ары Табукга баралла. Римский империя бла границагъа. Джолда баргъан сагъатда ол Самуд деген, ол Къуранда да айтылады да, ол Аллаху Тагъала ёлтюрген къауум. Ол ёлтюрген къауумну джерлери бла ётселе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан, ол къауумну тюеси ичген суу болмаса, башха суудан ичмегиз деб, къуру ол суудан ичерге къойгъанды Аллахны келечиси. Юйлерине да кирмегиз, былайдан ётсегиз да дженгил ётюгюз деб, саллаллаху алейхи ва саллам, алай этиб ётгенле. Ол суу да гитчечик болгъанды, бир, ол тюе эм гитче, ол сууланы ичинде ол тюе ичген суучукъ болгъан. Сора Файгъамбар киши ол суугъа тиймегиз деб, биринчи кече къалыб, эртденбласына барыб, ол суудан бир кесек алыб, къол-бет да джууб, ол сууну бисмилля деб ызына къуйгъанында, ол суу, алайда ол колодецде суу эм кёб алайда болгъан этген. Ма алай къараб тургъанла сахабала. И Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтханды да, ахыр заманны аллы бла былайда Къобан да барыр, хар не да джашнаб, ханс терекле болурла былайда деб. Ол суу кёб болгъанын кёрюб, сахабала да суу да алыб, сууну да ичиб, алларына атлагъан этелле. Джетелле, алай этиб, Файгъамбар да, Аллахны саламы болсун анга, сахабала да Ярмукга. Ярмукга джетелле, ол Ярмукда 20 кюнню туралла. Ярмукдан ары немеге ётелле, Римский империя таба. Андан узакъдан аскер келед деб тахсачылары хапар алыб келелле, ол аскер келед, ол аскер келген джерде джарты джолунда тохтаб, Аллаху Тагъала джюреклерине къоркъуу салыб, аман затды къоркъуу, билемисиз? Ма, артына къайтыб эсигизге тюшюрейим. Юч чуут тукъум болгъанла Мединада. Ючюсюню да уллу къалалары болгъан. Файгъамбар алейхиссалату вассалам тёгерекге алгъанында ючюсю да къоркъуб тюшген этгенле. Энтда примерни кёрдюгюз сиз, Тоифде араблыла. Не болса ол болсун, къаннга башла тюшерик тюлбюз дедиле да, Файгъамбар алейхиссалату вассалам бурулуб кетген этди. Адам къоркъуу деген зат, не кёзюнг бла кёрмейсе, не къолунг бла тутмайса, ол къоркъуу деген зат адамны джюрегине тюшсе, кеси кесин ёлюмге, кеси кесин учузлукъгъа, кеси кесин бармазлыкъ джерге элтген этед, ол къоркъгъаны бла. Айтмазлыкъ затын айтхан этед, этмезлик затын этген этед. Уллу аскер, Римский империяны аскерини джартысы алайда, Гъассасинаны не аскери бар эсе, барын да тургъузтханла. Нек? Потому что кеслерине айыбды. Араблыладан бир араблыла келиб, была чипи бютеу араблылагъа къараучулача болуб тургъанла Гъассасина. Огъуна тургъузтханла быланы неме этерге керек деб. Бери джете келиб, эслериндеди да 3000 нетиб кетгенин. Андан узакъдан тахсачылары аскерни хапарын айтханда, была тохтаб, оллахи, былайда да бир онгубузну алсала, Римский империя да къурурукъду, биз да къурурукъбуз деб, бир кюнню, эки кюнню алайда тохтаб, аллына атламайын бурулуб кетиб къалгъанла. Хорлам бергенде Аллаху Тагъала уруш да этмегенлей. Алайсыз да муслиманланы атлары айтылыб тура эди, алайсыз да муслиманланы аскерлерини аты бар эди. Ол кюнден сора уа хоншулукъда тургъан, араб къумла бла хоншулукъда тургъан, ол Римский империяны тюбюнде тургъан, Гъассасинада тургъан, ол джууукъ тукъумла бары да динни алалла. Бизге была бла тургъан тыйыншлы, хайырлыды. Аланы уже къарыулары къалмагъанды деб, хоншу тукъумла бары да динни алыб, Файгъамбаргъа алейхиссалату вассалам делегацияларын ийиб, динни алгъан этгенле. 20 кюнню туруб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ызына къайтхан этгенди Мединагъа. Айтханыбызча, ючеулен болгъанла муъмин адамладан. Ол немеге чыкъмай къалгъан, урушха чыкъмай къалгъан. Ма бютеу Тауба сура, хазна къалмай, барысы да ма бу къазауатны юсюнденди. Муну юсю бла айтырым неди? Бютеу джоллары ары баргъанда, бери келгенде, анда тургъанда 50 кюнню алгъанды. Файгъамбар алейхиссалату вассалам Табукга чыгъарны аллы бла мунафикъле келген этгенле. Къуба барды да, эм биринчи межгит Къубада ишленнген. Файгъамбар алейхиссалату вассалам Мединагъа хиджра этиб келгенде, андан, эсигизде эсе да, айтхан этгенем. Абу Амир аль-Фасикъ деб биреулен къачыб кетген эди. Мединадан Меккагъа къачыб кетиб, Бадр къазауатда да болушуб, къурейшлилеге, Ухуд къазауатда да болушуб, чунгурла да къазыб, муслиманла, не Файгъамбар ол тюшсе, ары бир джаралары болур деб, неме, Ухуд къазауатда тешикле къазыб чыкъгъан да ол болгъанды. Ол адам, муслиманла хорлаб, хорлаб баргъанларында, ол Абу Амир аль-Фасикъ деген Римский империягъа къачыб, андан мунафикълеге письмо джазыб тургъан. Мен уллу аскер бла барлыкъма сизге, мен сизни алай къоюб олтурлукъ тюлме, муслиманланы да, Мухаммадны да артын этерикбиз деб. Этген ишлерини бир иши не болгъанды? Мен келирге хазыр болуб туругъуз деген. Хазыр къалай болугъуз дегенди. Къубада Файгъамбарны межгитини къатында арыракъда межгит ишлегиз дегенди. 12, 14 адам болуп, алайда межгит ишлегенле. Межгит ишлегенле да, Файгъамбаргъа келип: «Эй Аллахны келечиси, межгит ишлегенбиз, алайда джарлылагъа бир сууукъ кюн болса кирип, сууукъдан къорууланырла, бир алайсыз да Къубада межгит барды. Ары да сыйыналла, кереклиси джокъду экинчи межгитни». Абу Амир аль-Фасикъ айтхан: «Ишлегиз алайда межгит, ол мен барсам, кесими немеми, муслиманланы хорлагъан этерикме, хорламы алайдан башларыкъма», — деп, межгит ишлетген этген. Файгъамбаргъа келип айталла: «Эй Аллахны келечиси, бар да анда намаз бир эт, межгит ишлегенбиз», — деп. Не ючюн дейле? Файгъамбар ол межгитни керти бу динде халал ишленнген межгит деп белги болурча. Алай этген сагъатда Табукга чыгъады да Файгъамбар: «Табукдан келсек, этерме намазны, бусагъатда къазауатха хазырлана турабыз», — деп къоюп олтуруп, ол Табукдан къайтып келе-келе, ол межгитни юсюнден да Аллаху Тагъала аятланы ийген этгенди. Муслиманланы орталарын бёлюп, муслиманланы ичинде фитна этип, фитнагъа ишленнген межгитни хакъы джокъду турургъа деп, Аллаху Тагъала буйрукъ берген Аллахны келечисине: «Чачыгъыз ол межгитни», — деп. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам талай сахабаны ийип, алайтын ётюп келген сагъатда Къубаны юсю бла ол межгитни чачып, джер бла тенг этип, кюйдюрюп, алай келгенле Мединагъа. Аны ызындан ол джыл, 9-чу джыл болгъан затланы Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам Умм Кульсум деп къызы ауушханды, Османнга эрге чыгъып тургъан. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам бир къызы Османнга эрге чыгъып туруп, ол ауушуп, Аллахны келечиси Османнга экинчи къызын берген эди. Экинчи къызы да ол 9-чу джыл ауушханда айтханды да Османнга: «Эй Осман, энтда бир къызым болса, ючюнчюню да беририк эм сеннге, джокъду ансы», — деп, радыяллаху анху. Ма алалла эм уллу, энтда ахыры болгъан зат, ол мунафикълени башлары Абдулла ибн Убей ибн Салюль, айтханыбызча, ол Айшаны юсюнден хапар чыгъаргъандан сора не тюрлю да, не сыйы, не аты къалмайын, ма алай учуз болуп джашап туруп, 9-чу джыл ауушхан эди ол мунафикъ да. Алалла 9-чу джылда болгъан хапарла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.